Hello guys, welcome back to my channel. Apni khan sob bi bhal ase koina moi hope kuri ase. Bishi bhal din ase, Isor te aman poila thanks dibo. Secondly, aji moi enaka la ekta topic la upor te kotha kole ase. Etu tu ajikali society te aru Nagaland te specially ekdam heavy discussion jai ase. Aru moi etu clip khan bi dikhise, video khan bi dikhise ki public khan bi sob manu nijor nijor laga opinion tu share kuri ase etu laga upor te. Aru etu tu ki ase koile LGBTQ koina ase. Etu ki ase, lesbian, gay, transgender, bisexual aru queer koina ase. To which means etu tu apni khan sob bi jani ase, olop hijira khan nishina thaka, maiki nishina thaka, kunba tu gay koile tu mota aru mota ke ekta attraction hua nishina. For example, especially yate chukri khan kiman jun sai ase, moi ke sai na kunba tu attract hua khan thakibo to. Mane etu tu mane human nature ase, mota aru maiki ke sai na attract hua laga kotha koi ase. Apni khan nohoile bi etu nishina, moi bi apni khan ke sai na ekta attract feel kura nishina, etu maiki manu koa ase de. To example koi ase, apni khan eta bi ki ki nabhabibi. LGBTQ laga first law pass kura tu Sweden laga country te hua laga ase. Aru etu pass kura laga queen laga naam ase Queen Beatrix koina ase. Tate sign khan kuri kena tate law pass kura laga ase de. Kunba kunba tu like mota aru mota te like khushi pa khan thake na, mane sexually attract hua khan thake, etu khan ke tu gay mate. Aru transgender tu apni bi jani ase, mane maiki nishina koina mota kunba pa khan thake lo, aman bi hijira koi tahan ke, to etu nishina khan laga upor te heavy ekta discussion jabo. Koa nishina recently Hornbill TV na etu ke aman Nagaland la news te moi dikhise ki LGBTQ khan la team ba mane tahan ke koi ase ki tahan ke bi like nijor manu khan ke accept kura nishina tahan ke bi ena accept kurile bhal ase. Kile mane it's like natural thing ekta ase aru tahan jonam para he tahan ena pala ase koina tahan la kotha khan koa tu aman hunibo pai ase. Society ने ही हमें एहसास दिलाया कि हम अलग हैं। आसाम कार्बी आंगलोंग से आई हुई हूँ। Hoi, first time tu accept tu kura nai. To moi tu 2017 te Nagaland Post te moi declare kurise. Aru society, churches, etu khan bi moikhan ke accept kurile moikhan bishi khushi pabo. As we all know, Nagaland ekta Christian ekta state ase. Nagaland for Christ koa nishina. To moi kita Bible te flip kurina saise, Genesis 2 verse 24 to 25 te likhina ase, "Therefore a man shall leave his parents and hold his wife, and they must become one flesh," koina ase. To which means ekta manu, ekta mota ekta tu tai laga ma baba la ghor chari na tai laga wife hold kuribo lage aru tai jun tu ekta mangso karne hobo lage koina ase. To Bible te tu etu laga Bible verse pa moikhan janibo pari ase ki Isor pa tu maiki aru mota bana laga ase koina etu jani ase. At the same time, moikhan kita moikhan Bible story te jabo, tate Adam aru Eve laga story te ekdam bhal hunibo pari ase. Ki koi ase, Adam first banaise, to tai ekla thaka time te tai bi alsi nohobole karne aru tai laga companion karne, Isor pa Adam laga ribs ekta lui kena maiki banaise koise. To etu aman Bible te bi pura paise. Hoilebi LGBT khan laga society khan ke respect bishi kure. Apni khan enaka thaka karne bi moi I respect of what you are. Hoilebi bishi bishi koi ase ki tahan karne ekta acceptance lagi ase, aro tahan karne alag ekta quota nishina, tahan karne alag ekta rights mangibole nalage. Tile mane I don't think Isor pa tahan ke alag bana nohoi. Hoilebi it's all about their mentality he, moi etu kobo mon jai ase. Sabi, moi laga like friend he ase. To moi laga friend ki ase koile to tai aman manu he ase. To tai tu mane ekta mota ase, hoilebi tai tu tai nijor te tai gay ase koina tai regard kore. To ki hoise, ghor osor la tai laga ekta, etu bi gay nishina ase etu friend. To tai jun tu kita aman tai laga ma baba khan ghor te ahise, to etu time te gay friend tu tai laga gay friend logote kiss khan kuri kena tai jun tu pura naked paise koina to tai laga ma baba thik dikhi kena gali khan dise. Etu piche aru bi second, third time tai jun tu enaka etu nahua kam kuribole karne process te thaka time tai laga ghor manu khan dikhi na tai laga ma baba khan thik dhuri kena mari kena thik marise, mara piche tahan ke pray home loi jai kena counseling khan dia piche te tai etu la harkat te najai kena etia tu tai tu maiki ke he attract kura hoi kena tai tu etu maiki te he sai jaise instead of mota. Poila tu tai mota te khushi pai thaka ase aru maiki khan te tai ghin lagi thaka ase. To as far as I'm concerned, moi la hisab te etu tu tahan ekta mentality ekta nishina lagi ase. To enaka la manu ke tu ekta career la ekta guidance lagi ase, moi enaka bhabi ase. Aru tahan ke ekdam like Isor laga spirit laga kam kuri shule tahan bi bhal hoi jabole ase. Etu karne etu khan laga manu khan karne alag ekta acceptance ase, alag ekta law ase koina enaka tu moi la hisab ke tu etu tu Isor la osor te bi etu tu thik nohoi nishina ase. Aru Nagaland ke tu specially enaka ke tu I don't think Naga manu bi aru Christian manu khan bi etu khan ke accept kuribo koina na. To etu khan karne tu nijor ki ase etu research kuri kena jani kena ama khan kotha bi enaka kobo lage. At the same time, Isor najana karne enaka la cheez tu hoi niki koina tu moi enaka bhabna kure. To koa nishina, Nagaland te tu bishi like enaka la manu khan tu komti dikhi ase. Hoile bi bahar state laga kot kot jaga la manu khan ahi kena Nagaland te bhorta hoi kena, etia Dimapur la railway station bi pura letera kuri dise etu khan ahi kena. To etia ama khan ketia ama khan train te travel khan kurise koile bi etia Dimapur aru North East area tu safe ase koina bhabi thaka ase. Hoile bi Guwahati par hoi kena tu bishi ekta situation critical ase. Hoile bi etia tu moi dikhi ase ki Guwahati phale ama khan North East phale bi etu la manu khan tu ahi kena ase. Imagine kuribi mota aru mota shadi hoise koile tu ahibola future tu koti ase? Maiki aru maiki shadi kurisile tu tahan laga generation tu khotom ase to. Etu nishina etia koi ase, maiki maiki shadi kuri ase, mota mota shadi kuri ase, etu mota mota ke attract kuri ase. Etu tu ki la ekta culture ase? Etu ke tu moi ekdam no kobole mon jai ase. Aru enaka la culture tu Nagaland te tu ahibo nadibo lage, aru etu khan tu accept nakuribo lage koina moi la phale bi etu koi ase. Kiman jun moi ke sai ase, etu manu khan ke tu ama khan tu like welcome nakuribo lage. Kile mane tahan enaka spread hoise koile tu nohobo nishina ase. Aru I think like etu khan tu ekta Saitan la kam nishina lagi ase. Dunia khotom hotom te ama khan ki ki la cheez bi dikhibo koa nishina. Etia ama khan laga jaga te he ki ki la manu khan dikhi ase. Aru etu khan manu aru ama khan laga ekta Christian state te aru ama khan la Nagaland ena ahise koile tu ekta trend nishina ekta, etu khan laga bi ekta fashion ekta hoi jai kena ahibo laga youths khan aru ama khan la culture khan aru ama khan la tradition khan etu bia hobole karne bishi chance ase. To etu karne moi bi etu he appeal kuri ase, tahan ke bi accept kuribo lage. It doesn't mean, accept doesn't mean tahan ke tu mota manu maiki karne hobole try kuri ase, tai ke maiki ke accept kuribo lage. Etu koa nohoi de, tai ki ase etu ke accept kuribo lage. Aru tai ke insult khan nakuribo lage, aru tai ke emotionally ama khan hurt nakuribo lage koina moi etu koi di ase. Enaka laga ama khan la society te ase koile tahan ke ama khan proper counseling dibo lage. Etu tu enaka nohoi, etu tu enaka ase koina. Ena hoise koile ama khan society bhal hobo. Ena hoise koile moi laga ekta friend, gay friend tu tai enaka tai mota ke attract hoi thaka time te proper counseling khan di kena, pray home te jai kena, Isor la kotha koina tai etia change hua nishina tai ke bi ama khan change kuri dibo pare koina etu koi di ase. Etu karne morom ba etu laga cases, etu la discussion heavy jai ase, but as a, you know, small content creator, moi la phale ba tu etu Nagaland state te especially etu khan tu welcome nakuribo lage. Etu khan ahise koile ama khan ahibola society bi ekdam bia ekta hobo nishina ase koina moi etu koi di ase. Koa nishina, kiman jun moi la video sai kena ase, bishi manu moke comment kuri thake, "Semi, apni tu ajikali tu video lobole dukh pai ase, ki hoi ase?" ena koi ase. Hoile bi hosa ase apni koa tu, kile mane apni khan bi jani ase, moi bi chutu mutu kam kura manu ekta ase, etu karne moi karne bi like vlog khan kuribole olop dukh pai, but still moi sacrifice kuri aru content khan update kuri thake, channel bi dead nahobole karne aru apni khan logote dur najabole karne. Etu karne morom ba moi la dukh karne bi apni khan buji dibi. Kiman jun sai kena ase, jodi time te reply nakurile maaf kuribi, aru jodi apni khan moi ke kiba ekta napuncha dikhi chula apni khan moi ke comment te bi correction dibo paribo na koi di ase. Hoile bi aji koa nishina LGBTQ khan laga community la opor te moi etu mane support nakure, aru Nagaland ke enaka laga LGBTQ khan ke tu moi bahar phale la manu khan ahise koile bi tahan ke encourage nakuribo, aru tahan ke tu ama khan bhal ba janibo lage. Nohoile tahan ke accept kurisile ama khan la ahibola future tu ekdam bia hobole ase, ama khan la future aru ama khan la society doom hobole ase. Etu karne etu la culture te moi etu tu thik nai niki koina moi la phale etu janai di ase. Thank you so much and God bless you all. Bye bye.